بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك. وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سلاما يعدل سلامهم. Berkata Habib Usman Batawi, wahdaniyat wajib bagi Allah bersifat wahdaniyat. Akal kita kada menerima kalau Allah itu kada bersifat wahdaniyat. Wahdaniyat artinya esa zatnya dan esa sifatnya dan esa fi'ilnya. Maka mustahil berbilang zatnya, berbilang sifatnya, atau berbilang fi'ilnya. Arti esa di situ kada berbilang, kada dua. Apabila disebut kada dua, berarti satu. Maka esa itu satu. Di sini Imam Ibnu Athaillah menjelaskan wahdaniyat itu Allah wajib pada zatnya, jar sidin. Dan wajib juga wahdaniyat pada sifatnya. Dan juga wajib Allah bersifat wahdaniyat pada perbuatannya atau gawian sidin. Maksud esa pada zatnya, wahdaniyat pada zatnya, kada dua pada zatnya, maksudnya satu Allah Ta'ala pada zatnya, artinya menapiakan dua perkara. Lah, kada menerima akal kita, pertama, Allah itu berbilang, walaupun satu jua asalnya, tapi dihukumi berbilang. Misalnya, nang kaya limping, sabuting limping, Cil, jar, sangaakan. Ih, jar acilnya. Masak disurung, tapi yang menghadapi orang baempat, kita bagi empat, jar. Nah, tatak empat. Nah, masing-masing maambil. Hadang hulu, jar yang tatuha, kada ingat berdoa kita. Bulikakan pulang, bulikakan pulang, tarampit pulang jadi satu. Asalnya bapisah jadi ampat, dibulikakan tarampit jadi satu. Satu limping, tapi kawa ditatak-tatak. Walaupun satu, hakikatnya banyak. Nah, maka Allah, mustahil zat Allah seperti itu. Bisa batatak-tatak, berbilang, tersusun, bahasa istilah dalam Jauharah Tauhid itu kam muttasil, berbilang, tersusun, barait. Nah, jadi zat Allah tu mustahil nang kaya itu, bisa batatak-tatak. Kenapa bisa batatak-tatak nang kaya itu, walaupun kawa dipadahkan satu jua? Hah? Martabak satu ja, ya kalo? Tapi mun ditatak-tatak, nah, zat Allah kada kaya itu. Karena bila bisa ditatak-tatak, walaupun bisa dibulikakan jua jadi satu, itu tetap sifatnya makhluk. Maka mustahil Allah bersifat makhluk seperti itu. Nah, ada yang di diri makhluk ini walaupun satu, tapi dihukumi banyak. Allah kada kaya itu. Imbah nintu pulang mustahil. Walaupun Allah ni satu sudah misalnya, kada kawa ditatak-tatak, tapi ada yang menduai. Persis nang kaya Allah, mustahil jua. Satu, zat sidin kada kawa ditatak-tatak, kada berbilang, tapi ada yang menduai. Sekalinya ada Allah tandingan. Misalnya yang sama nang kaya Allah jua. Nah, itu mustahil jua. Akal kada menerima jua. Ini bahasa istilah tauhidnya kam munfasil. Mustahil Allah bersifat kam muttasil, kawa ditatak-tatak besusun, satu dihukumi banyak, atau mustahil Allah bersifat kam munfasil, ada tandingan nang kaya sidin. Nah, karena kedua-duanya itu, baik kam muttasil maupun kam munfasil, sifatnya makhluk. Ada orang jago banar, sekalinya ada yang menyamai, nah, itu sifat makhluk. Ada yang bungas banar, sekalinya ada jua yang kaya bungas, kaya itu jua sama, sifat makhluk. Nah, Allah kada kaya itu. Kalau Allah bersifat nang seperti itu, bisa kada jadi alam semesta. Mun ada yang menandingi jua, jar Allah yang saikung, kita maulah bumi, Jar Allah nang saikung, kaina hulu. Nah, batatarikan, bararabutan, batutunjulan, kada jadi bumi. Nah, jadi mustahil, maksudnya akal kada menerima kalau Allah bersifat seperti makhluk, satu tapi kawa ditatak-tatak, maka dihukumi banyak, atau satu jua tapi ada tandingan nang kaya satu itu. Itu maksud esa pada zatnya ngarannya. Nang kedua, esa juga satu tidak berbilang pada sifat-sifat Allah Ta'ala. Maksudnya, Allah baisi sifat kudrat misalnya. Maka kudrat Allah ini satu haja. Di diri sidin tu satu haja. Kada dua, kada tiga. Kalu pang misalnya Allah ni satu sudah, lalu baisi sifat kudrat dua, nah kada. Atau sidin satu jua baisi sifat kudrat, tapi di diri urang lain ada jua baisi kudrat yang sama dengan sidin, kada jua. Jadi sifat kudrat sidin satu, sifat ilmu sidin satu, kada berbilang. Sifat sama mendengar sidin satu, sifat melihat sidin satu, kada berbilang. Itu maksud wahdaniyat pada sifat. Nah, ini dasarnya dulu lah. Nah, yang ketiga ujar sidin, ujar Habib Usman Batawi, wahdaniyat juga Allah pada perbuatannya, pada fi'ilnya, pada gawiannya, wahdaniyat pada perbuatannya. Maksudnya, kadada yang lain pada Allah Ta'ala yang baisi gawian. Itu maksudnya. Lain dari Allah Ta'ala, kadada baisi gawian. Jadi mulai kita babuncalak mata nah, babuncalak kah bapijim? Biar babuncalak, yang dilihat hanya gawian Allah. Atau kita bajalanan kena ka Hongkong misalnya, handak mancari gawian lain gawian Allah, kunyuk ai datang ka Hongkong, kada tatamu. Ka Amerika, kada badapat jua. Kamanapun kita bajalan malangkah, yang kita tamui hanya satu, yaitu perbuatan Allah. Itu maksud wahdaniyat pada perbuatan. Misal nang kaya ini contoh lah supaya memudahkan paham. Haji Amat, maaf mun samanaran ya lah, contoh haja pang ini. Haji Amat nih di pasar pukul 8. Mantri apa nih? Kami keluarga ikam mulai kampung handak datangan. Oh, handak datangan. Ai, himung banar mun pian datangan. Imbah nintu pang, kami jam berapa pian datang, bubuhan pian nih datang? Kira-kira jam 12-an. Amun kaya itu nyaman kami menyambut, menyadiakan segala. Jadi pian di jalan kada usah apa, singgah, kada usah bemakanan, langsung ke rumah kami aja makan. Makan tengah hari nih. Akur, jar urang kampung tadi. Oh. Lalu ya Haji Amat ni menelpon lawan bini di rumah. Bini sidin ampat ikung di rumah nih. Yang pertama Ani, yang kedua Ina, yang ketiga Uni, yang keempat Ino. Mun taimbai sidin mangiau, "Nano, nano," jar sidin. Oh, keempatnya tuh dikiau. Jadi ujar Haji Amat, "Nano, nano," jar di telepon, artinya keempatnya tuh. Kita tengah hari ini harus menyiapkan makanan. Keluarga kita datang dari kampung. Jadi kita basisiap ai. Atau yang di kulukas masaki barataan, baimbai barataan, kerjasama keempatnya lah, ujar Haji Amat. Inggih, jar yang bini keempatnya, han, bakti banar kok. Bagawi ai. Yang bini di rumah bemasak, ada yang maulah sambal acan, sambal terasi, ada yang manyanga iwak, oh, balik membalik. Di kulukas lengkap aja sudah. Ada yang bemasak nasi, ada yang maulah sayur, masing-masing ada tugas. Haji Amat ni kada nyaman jua handak malihat kaya apa gawian bini. Supaya memastiakan bini begawi kada, bulik ai sidin ka rumah. Biar datang masuk langsung ke dapur Haji Amat nih. Haji Amat malihat ampat ikung bini masing-masing begawi. Bini yang saikung maulah sambal acan. Bini yang saikung mambalik iwak manyanga nih. Bini yang saikung manggangan, bini saikung bamasak. Nah, batugas barataan tuh. Tapi Haji Amat ni tamat sifat 20. Sudah balajar Allah bersifat wahdaniyat. Dicanganginya bini yang mambalik iwak tadi. Ujar Haji Amat ni, mun Allah Ta'ala tu nah kada manulungi tangan biniku, kada kawa mambalik iwak. Dicanganginya pulang bini yang seikung yang mamarik acan tadi nih. Mun Allah Ta'ala kada manulungi tangannya, kada kawa inya mamirik acan. Dicanganginya pulang yang seikung yang manata-natak sayur nih. Mun Allah Ta'ala kada manulungi, kada kawa jua. Ampat ikung dipandang mata, tapi satu yang dipandang hati. Apabila keempatnya bagawi, tapi hanya satu yang menulungi, maka hakikatnya satu yang bagawi. Inilah yang dimaksud wahdaniyat pada perbuatan. Jadi melihat bini ampat, yang di hati satu jua adanya. Siapa itu? Allah, ujar Haji Ahmad. Tapi di hati pang kada baucap. Malihat, karena yang manulungi keampat-ampatnya bini sidin itu Allah. Maka hakikatnya satu jua yang manulungi, berarti satu jua yang bagawi. Inilah maksud wahdaniyat pada perbuatan, walaupun ampat ikung dipandang mata, tapi satu pada perbuatan. Nah, maka waktu itu si Haji Ahmad nang kaya marasa, Haji Ahmad tadi nih, himung Haji Ahmad disambat ngarannya nih, nang kaya marasa Allah Ta'ala tuh hadir di dapur waktu itu, nang kakaya. Paham lah pian? Nang kakaya. Kada apa mau hadir mancungkung, itu mukhalafah sudah, kita belajar mukhalafah tadi. Ini nang kakaya Allah Ta'ala tuh hadir di dapur waktu itu. Nang kakaya hadir. Lalu Haji Ahmad ini pian handak mamuji Allah. Handak mamuji Allah. Ini urang wali Haji Ahmad ini sakalinya, pemurah urangnya. Handak mamuji Allah, jar Allah, "Stop, jangan ikam mamuji aku." Mohon, ayo, napa pulang nih, jar. Kada usah, ujar Allah Ta'ala, ikam mamuji aku. Ikam sudah melihat kehadiranku, ikam sudah menyaksikan keesaanku, itu lebih hebat dari pujian yang diucapkan oleh mulut. Lebih hebat daripada pujian yang diucapkan oleh mulut yang alhamdulillah itu di bawah aja masih. Ikam sudah melihat keesaanku pada segala sesuatu, itu lebih tinggi daripada pujian, lebih tinggi daripada bersyukur ikam kepadaku. Kada usah ikam mamuji. Bah, makanya pakai itu aja, Haji Ahmad. Tuh, yang empat ikung tuh nah, dipuji. Kada usah muji aku. Yang empat ikung bini ikam tuh nah dihargai, disayangi, kada usah menghargai aku. Nah, ini pian. Jadi jar Allah Ta'ala, apabila kita sudah menyaksikan keesaan Allah, itu sudah melebihi syukur kepada Allah. Sudah melebihi bersyukurnya kita kepada Allah. Sudah melebihi pujian mulut kita kepada Allah derajatnya. Maka tugas tinggal satu lagi, jar Allah Ta'ala. Tu nah, terima kasihi bini ikam yang empat ikung nintu nah. Oh, paham Haji Ahmad sudah. Masak, tamu belum datang. Terima kasihlah, Ani. Manyalami, mancium, sakalinya memberi duit sejuta. Mun si Ani. Terima kasihlah, Ina. Mancium, manyalami, sejuta jua sama. Terima kasihlah, Ino. Terima kasihlah, Uni. Nanu-nanu tadi. Keempatnya diberi duit, keempatnya diterima kasihi. Nah, jar Allah Ta'ala, bila ikam sudah berterima kasih lawan yang ampat tukang itu, hakikatnya ikam sudah berterima kasih lawan aku. Nah, ini. Tapi ini sudah melihat keesaan Allah. Apabila belum melihat keesaan Allah, berterima kasih dengan makhluk, ini tahijab ngarannya. Lain pulang kisahnya ini. Ini orangnya sudah melihat keesaan Allah. Tugas tinggal berterima kasih dengan makhluk. Orang yang sudah melihat keesaan Allah pada segala sesuatu, bila berterima kasih dengan makhluk, hakikatnya berterima kasih dengan Allah. Orang yang sudah melihat keesaan Allah pada segala sesuatu, bila berterima kasih dengan makhluk, hakikatnya sudah berterima kasih dengan Allah. Sudah. Napa lagi arti sudah tuh? Di situlah ridha Allah andaknya. Mun kita berterima kasih dengan Allah aja, melupakan makhluk, pengikut iblis. Nah, pengikut iblis, Allah kada ridha. Ya Allah, hargai itu nah karyaku. Nah, ini maksud esa pada perbuatannya. Misal pulang contoh pun supaya jangan ada yang kada paham lah. Contoh kedua, pian handak ke pasar babica, ya kalo, tapi naran pian ahli rikin, oh, ahli rikin narannya bahitung banar. Ujar tukang bica, bulan puasa ni tangalih sedikit tabarat tunjakan 10.000 gin. Kada, maka biasanya 3.000, jar. 3.000, padahal pasaran 5.000, dipadahkannya biasanya 3.000. Yo pian, maka biasanya 3.000 aja. Amun 3.000 tuh, Cil ai, itu kada baupah ulun. Kada aja, biasanya 3.000 aja. Tawar, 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 tawar. Akhirnya jatuh 4.000. Hakun ai tukang bica. Daripada kada ada aja tukang bica. 4.000. Hakun tukang bica 4.000. Nah. Tapi sidin tadi imbah balajar baisukan tadi, hanyar tadi belajar tentang wahdaniyat tadi, marikit banar di utak, sakalinya kada guring pang, mendengar ai. Imbah nintu malihat si tukang bica ni manunjak nintu nah, ujar yang acil yang pamalar tadi ni, amun kulihat menurut pengajian si Guru Jani tadi, apabila Allah kada manulungi, si tukang bica tadi kada kawa manunjak batisnya. Mun Allah tu kada manulungi batis tukang bica, tukang bica ni kada kawa mamainakan batis nah. Maka nampak banar pertolongan Allah di batis tukang bica. Walaupun banyak tukang bica basimpang siur, tatap Allah yang manulungi barataan itu, termasuk bica yang kutumpangi ini nih. Maka hakikatnya banyak tukang bica kalibasan ini nih, hakikatnya satu jua yang bagawi. Ujar yang dalam bica tadi nih, maungut sampai ke pasar. Sampai ke pasar. Nah, tapi sadar pian, nah itu barakatnya tuh pian, sadar. Apabila kita baguru lah, misal baguru lawan urang pamalar, walaupun guru itu mamandir pamalar, kita, walaupun guru itu mamandir pamurah, kita taumpat pamalar. Karena hal itu manjangkit. Tapi bila kita baguru lawan pemurah, walaupun guru itu kada bakisah pemurah, taumpat kita pemurah. Karena hal yang di hati guru manjangkit masuk ke dalam hati si murid. Nah, tang asa maras ha yang pamalar tadi nih. Padahal tadi batatangah jam batawar-tawar aja sudah. Tang asa maras ja. Terima kasihlah, jar sidin, mambari 20.000. Oh, jauh banar aku nih. Dua kali lipat yang permintaan tukang bica 10.000 tadi, mambari 20.000. Terima kasihlah, jar yang tukang bica. Inggih, ulun berterima kasih jua lawan pian. Nah, urang yang membuat di bica tadi nah, berterima kasih dengan tukang bica, baucap bahkan malabihi dari harga pasaran. Maksudnya malabihi di sini, rasa terima kasihnya itu nah dihargai oleh Allah Ta'ala. Jar Allah Ta'ala, cukup ikam berterima kasih dengan tukang bica itu, sudah sama berterima kasih dengan aku. Tapi syaratnya satu, sudah malihat keesaan aku, sudah malihat wahdaniyatnya aku pada segala sesuatu. Nah, jar Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Barang siapa kada mensyukuri manusia, maksud manusia sini ya makhluk, maka hakikatnya kada mensyukuri Allah. Mafhum mukhalafahnya nah, pemahaman terbaliknya. Barang siapa mensyukuri manusia, hakikatnya sudah mensyukuri Allah. Nah, tapi tujuannya ini orangnya sudah melihat keesaan Allah pada segala sesuatu. Nah, dua kali contoh sudah, insya Allah paham ya kalo. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Qul huwallahu ahad." Ini dalilnya. "Qul huwallahu ahad." Artinya, katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang Esa. Allah Ta'ala Tuhan yang satu. Itu dalil. Kenapa Allah Ta'ala itu Esa pada zatnya, Esa pada sifatnya, Esa pada perbuatannya? Berdalil. Dalilnya "Qul huwallahu ahad." Kalau dalil akal, coba kita pikirakan. Mun ada urang dua ikung jagau, bisa balain kahandak tu pian. Jar saikung kita ka hulu, saikung kita ka hilir. Ya sama-sama jagau, yang ada bakalahi ja. Kada terjadi alam semesta. Ini terjadi alam semesta dengan rapi, dengan bagus. Berarti saikung aja orangnya. Nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat, nah, ini amaliyah adabnya lah, adab amaliyah hati. Maka seharusnya, ujar Habib Usman Batawi, bagi mukmin yang mu'taqid bahwa ia melihat akan fi'ilnya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Arti melihat fi'il itu melihat perbuatan Allah pada tiap-tiap sesuatu kejadian. Artinya bila terjadi sesuatu, maka terjadi sesuatu itu banyak, pian. Di hulu, di hilir, di tangah, di pinggir, di atas, terjadi sesuatu tuh. Terjadi sesuatu. Nah, maka di banyak kejadian sesuatu itu yang kita lihati satu, Allah Esa pada perbuatannya. Allah Esa pada perbuatannya. Nah, guru bahari menyimpulakan masalah wahdaniyat ini, jar sidin, apabila handak mempelajari wahdaniyat ini, walaupun adabnya di sini batulis kita disuruh melihat fi'ilnya Allah, melihat perbuatannya Allah, itu jar sidin nang kaya ibarat kelas tu, kelas sanawiyah, kelas SMP, ada dahulu kelas SD-nya. Ngalih kita tu kelas SMP atau sanawiyah kalau SD-nya belum tuntung, jar sidin. Nah, jadi SD-nya tu napa? Sebuting. Ini kan disuruh melihat fi'il Allah. Fi'il Allah ni kada kelihatan apabila kita belum lulus SD. Karena melihat fi'il Allah ni kelas sanawiyah. Apa itu yang kada lulus SD? Nah, jar sidin lah. Apabila kita handak melihat fi'ilnya Allah, perbuatannya Allah, ngalih. Kada mau kelihatan selama kita yang betimbul. Selama kita yang betimbul. Coba jangan betimbul. Kelihatan ai fi'il sidin. Arti batimbul nintu malihat ada kisah gawian saurang, tu ngaran batimbul. Salama kita masih malihat kisah gawian saurang, berarti ngalih malihati perbuatan Allah. Misal nang kaya ini nah, arti batimbul lah. Contoh, waktu kita bacaramin, ya kalo, waktu kita bacaramin tu ada dua tu pian, ada handak malihat muha saurang, batimbul tu. Ya kalo, maka kebanyakan kita bila bacaramin handak malihat muha saurang, ya kada? Itu batimbul tu. Salama yang handak, yang kita tuju waktu bacaramin muha saurang, salama itu kita kada kawa malihat anugerah Allah, kada malihat kebaikan Allah, kada malihat fi'ilnya Allah. Bah bacaramin nah, malihati hidung, alis kaning, muntung, kesimpulan akhirnya bungasnya aku lih jar. Nah, talihati fi'il saurang ngarannya, tu kada, tu ngarannya handak batimbul. Cuba cakanya malihati hidung, Allah yang maulah. Malihati mata, Allah yang maulah. Malihati muntung, Allah yang maulah. Sabukuan muha ulahan Allah. Sabukuan muha nikmat Allah. Sabukuan muha kebaikan Allah. Maka bila kita malihat caramin atau handak bacaramin tadi yang kita tuju di hati handak malihat kebaikan Allah, kalihatan fi'il sidin. Waktu bacaramin, kalihatan perbuatan Allah waktu bacaramin. Tapi mun tujuan kita handak bacaramin malihat muha kita, batimbul ngarannya, kada kalihatan fi'il Allah. Nah, itu maksudnya, jar guru bahari. Itu contohnya. Nah, praktiknya pulang nah. Bagagawi, lalakian kah, bebinian kah, siapakah? Ini dulu pamulaannya. Pamulaannya bagawi rajin, baibadah rajin, tarawih rajin, puasa rajin, basasapu rajin, batatapas rajin misalnya. Bajalanan rajin jua. Saraba rajin. Cuma yang kita ambil rajin pintangan kebaikan dulu. Nah, sabuting yang dijaga, jangan batimbul. Kaya apa maksud jangan batimbul? Diiktikadkan di hati. Yang kalihatan nini waktu basasapu misalnya. Yang kalihatan nini lain gawianku. Sembahyang pulang. Yang kalihatan nih lain gawianku. Nah, itu maksud supaya jangan batimbul. Baudu pulang. Yang kalihatan nih lain gawianku. Nya kalihatan pang, sambat ai dulu yang kalihatan. Bajalan ka masigit, yang kalihatan nih lain gawianku. Amun diluasi yang kalihatan lain gawian makhluk itu, mun diluasi kaluluasan pulang pian, pandat mata balilihat, dihalusi ja. Yang kalihatan nih lain gawianku. Artinya manggaduhi gawian saurang ja dulu. Baca Quran bulan puasaan malam rajin banar, yang ada nini lain gawianku. Itu ja tarus dipasang di hati. Ini bapaculan pang jar guru bahari. Bapaculan pian. Pasang ja tarus, kada usah badadasan malihati fiilnya Allah. Itu dipasang dulu. Kaina bila lulus SD, nah hanyar sadang masuk ke situ. Tapi lulusnya ada katahuan cirinya. Diulahakan Allah Ta'ala macam-macam gawian tadi fadilat. Baca Quran fadilatnya ini, Allah maulahakan tu pian. Sembahyang tarawih fadilatnya ini, puasa fadilatnya ini, berbuat baik fadilatnya ini. Nah, ini iming-iming dari Allah Ta'ala sebenarnya. Balum lagi dari makhluk pulang. Ikam ja bila rajin, kena kubari ja, jar makhluk pulang. Nah, itu no, Allah maulahakan tu ujian bagi urang yang batauhid ni sebenarnya. Nah, bila bujur urang itu mengetikatkan di hati yang ada nini, yang rajin ini lain gawianku, bila bujur, maka inya kada menuntut upah. Ini cirinya nih, kada menuntut upah. Misal pian basasapu di halaman, kada menuntut upah. Baik upah itu kepada makhluk maupun upah itu kepada Allah. Nah, kada menuntut upah, kada menuntut balas, kada menuntut balas jasa, baik dari makhluk maupun dari Allah. Mun bujur kita kada baisi gawian. Mun bujur kita mengetikatkan, ujar kita nih lain gawianku. Baca salawat 100 kali ni lain gawianku. Baca istighfar 1000 kali ni lain gawianku. Baca surah Waqiah hari-hari ni lain gawianku. Sakalinya mahadang sugih nah, menuntut upah ngarannya. Mahadang sugih, menuntut upah. Baca Ayat Kursi hari-hari 11 kali, ujar paguruan supaya salamat, baca ai. Sakalinya, padahal ngaran sudah salamat pian, aur ja kana musibah, kacalakaan kah, diranjah urang kah, sampai itik gin maranjah lawan sidin. Napakah? Kucing maranjah jua. Padahal ngaran salamat sudah, amalan Ayat Kursi 11 kali. Tapi urang ni sudah balajar tauhid Allah basifat wahdaniyat, lain gawianku, kada menuntut upah, kada yang basarik-sarik. Amun pang misalnya imbah kana musibah, eh, maka aku sudah membaca Ayat Kursi, kenapa aku masih kada salamat? Nah, ini menuntut upah ngarannya. Nah, ini ujian pian nih. Jadi ngalih banar. Tu pintangan ujian lawan Allah Ta'ala. Yang Allah Ta'ala mamadahkan fadilatnya ini, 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 ternyata kita kada dapat. Pintangan situ. Balum lagi pintangan makhluk. Bagawi seharian. Sakalinya dibunguli urang, urang kada maupah. Nah, bisa sarik pian tak? Bungul banar aja. Aku tapaluh-paluh liir manabas di halaman rumahnya. Sakalinya kada mambari upah. Ujar, maka aku ngalih nak managih nih, jar, serba salah aja. Karena ditagih ketika kawan, jar. Nah, maka tadi sudah mengetikatkan yang manabas nih lain gawianku. Sakalinya menuntut upah, nah berarti kada bujur. Nah, ini ujian pian nih. Jadi mun bujur nih jar guru bahari lah, mun bujur kita kada batimbul, mun bujur kita marasa mengetikatkan bahwa yang ada kebaikan yang kugawi ini lain gawianku, maka kita kada menuntut upah. Kada menuntut upah. Kada menuntut upah dipuji makhluk, kada. Kada menuntut upah disanjung, dimuliakan makhluk, kada. Kalau pang misalnya sudah ka masigit nah, rapi, bagamis, bakupiah, bacaan fasih, sudah. Ahli sudah urang nih, alim. Masuk ka masigit, sakalinya kadada nyuruh sidin jadi imam. Dasar urang kada tahu dibasa. Kada tahu lawan aku ni siapa. Nah, ini menuntut upah ngarannya. Gawian aku sudah nang kaya ini, kada nyuruh jadi imam jar. Nah, ini ngarannya menuntut upah ngarannya. Subuh isuknya kada turun lagi sidin. Sakatulahan sakampungan tu ja. Nah, menuntut upah. Jadi urang yang bujur-bujur handak mengetikatkan Allah bersifat wahdaniyat, pamulaan dulu, tangga pertama dulu, tahapan pertama, jangan handak betimbul. Apabila bujur-bujur kita bujur kada betimbul, bujur kada betimbul, nah, kadada handak minta balas, itu cirinya. Apabila sudah memang kita kadada perasaan handak minta balas, walaupun talambat misalnya orang memberi upah, kita bediam ja, kada singgung-singgung, bediam ja. Ini ada misalnya guru kah misalnya di sekolahan 30 hari sebulan upahnya, ya lah. Lambat sebulan, 2 bulan, unjuk rasa akhirnya. Nah, ini nih luput banar. Kada usah unjuk rasa. Tapi napa pulang yang jarang batulih ja. Orang baras di batulih jarang. Nah, ini kalau nya sudah belajar Allah bersifat wahdaniyat, kada usah unjuk rasa, bedidiam ja. Kadanya Allah Ta'ala melihatakan pang. Jadi kada usah beunjuk rasa. Ada pulang urang menyambati, urang menyambati kita, sarik, kulapurakan jalur hukum ja, pencemaran nama baik. Nah, kada usah. Itu ngarannya menuntut upah jua. Kada katuju disambati, hakikatnya handak dipuji, nuntut upah jua. Sama haja. Kita ni wajar dicela karena kadada bisi kebaikan jua, wajar ja dicela. Ada kebaikan, gawian urang. Kawa berbuat baik, bersedekah, gawian urang. Mun surang kada bisi gawian baik, mun dicela wajar. Nah, yang kada wajar nintu ada urang mamuji kita hidung ganal. Bah urang mamuji ganal hidung. Nah, ini kada wajar ngarannya. Kada wajar berarti kada bujur betimbul, atau sebaliknya urang mencela sarik tasinggung, kada wajar jua. Nah, maka cirinya dua, bila ada memuji hidung ganal, ada urang mencela tasinggung, berarti SD pun kada lulus. Nah, SD ja kada lulus. Kada usah kita badadasan malihat kebaikan Allah kaina dulu. SD aja kada lulus kita. Hah? Apalagi bila baibadah yang dicari sanjungan makhluk, maginnya ai ini urang kada sakulah ini. Kada lulus lagi SD memang dasar kada sakulah. Bila baibadah, sanjungan makhluk, pujian makhluk yang dicari. Bila basadakah, pencitraan. Nah, apalagi batulis, awas dilarang mencela aja, maginnya ai. Batulis di dada, di balakang, dilarang mencela. Artinya saurang ini baik terus. Ini urang kada sakulah. Yang tadi sakulah sudah, tapi SD kada lulus. Naik SMP otomatis ja. Naik sanawiyah otomatis, bila bujur batimbul kalihatan ai urang. Itu otomatis, kada usah dipipikirakan. Nah, satu sudah. Kada ja. Aku nini sudah sanawiyah, tahulah ja. SD tu ku lulus sudah ja, nang kaya itu tu. Urang mencela aku, hidungku, muhaku kada sarik, santai ja. Celaan tu makanan hari-hariku. Urang mamuji, kada ganal gulu bajuku. Pujian tu biasa aja, nang kaya angin lalu ja aku, jarnya. Nah, jadi aku wajar ja sudah di sanawiyah. Ibarat yang kulihat hanya fi'ilnya Allah, hanya perbuatannya Allah. Yang kudangar hanya perbuatannya Allah. Yang kurasa hanya perbuatannya Allah. Bila aku handak belilihat, handak ka hulu, yang kucari, yang kulihat, yang kutuju, hanya perbuatannya Allah, hanya kebaikannya Allah. Nah, bagus sudah nang kaya ini, ya Allah. Bagus sudah. Sabuting pulang papantangnya. Mun sudah kawa nang kaya ini nah, papantangnya sabuting. Mun handak bujur-bujur sempurna lah. Mun handak sempurna, disempurnakan oleh Allah Ta'ala, kita melihat akan kebaikan Allah, sabuting papantangnya dijaga. Jangan mancari-cari kesalahan makhluknya Allah. Jangan melihat-lihat aib makhluknya Allah. Kalau kita handak melihat kebaikan Allah, istiqomah di situ, jangan melihat keburukan makhluk. Apalagi memandir, melihat aja jangan. Nah, itu. Ini papantangnya nih dijaga nih. Kita nih, SD aku sudah lulus di SD aja. Ayo, oke. Sudah lulus SD. Buktinya dua tadi disanjung kan, biasa aja ini. Bahkan biasa kada apa-apa. Apalagi mencari sanjungan jauh banar. Dicela kada sarik sidin takurihing, malah sidin beri duit 100 ribu. Ada mencela sidin, nah tung 100 ribu aja. Ada menyambati sidin, nah tung 100 ribu. Ayo pian, berarti urang ini dasar bagus banar nih. Sanawiyah bujur urang nih. Nah, sabuting pantangannya, jangan mancari-cari kesalahan makhluk. Ada jua dilihat, jangan dilihati, jangan disambat. Nah, itu papantangnya tuh. Nah, mungkin cukup sampai di situ dulu lah, insya Allah kita sambung pulang.